Tangsalo AGMC eba GB sakamnogo Shubham Sutrodhorni mungwi umor 20 bisini khoroksa siklani sago kidney transplant khlaikha. Bono kidney rwkha bini buma Munna Saha Sutrodhor. Tabuk bumani bwsajwla khoroknwino kaham tongo. Hasteo tabukno puila kidney transplant khlaijakha, je hasteni sak naikolnairokni bagwino wngwi mankha. GB sakamnogo kidney transplant kaham khe wngmani bagwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haste haphang tei hasteni montri sobhani joto ojama songno hambai yapharkha Pradesh BJP. Kwrak salo BJP ni haste tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi hambai yapharkha Pradesh BJP ni okra naikolnai Nobendu Bhattacharjee. Bo kokthum pandao sakha, hasteo kidney bemar wngmani kwbangno nukjak tongkha. Aswk sal romwi bemar wngnai lukurokno sak naikolmungni bagwi phatar hasteo thangnani nango. Tabukni simi kidney ni mungsaswk bemar wngkhe tei phatar hasteo thangnani nangglak. Abo kaisa haste haphangni kaisa kaham naharmung hwnwi sakha bo. Montri okra, montri sobhani ojama tei haste haphangno hambai yapharmani logio sak naikolnairokno bo hambai yapharkha Pradesh BJP ni okra naikolnai Nobendu Bhattacharjee. এ রাজ্যের অনেকেই বহির্রাজ্যে যেতে হতো এবং আমাদের রাজ্যের যে বিজেপি পরিচালিত যে সরকার, ভারতীয় জনতা পার্টি পরিচালিত যে সরকার, এই সরকারের এটা একটা স্বাস্থ্যক্ষেত্রে বড় সাফল্য। এই সাফল্যের জন্য আমরা পার্টির তরফ থেকে, ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং গোটা মন্ত্রিসভা, রাজ্য সরকার, চিকিৎসক, যারা বিশেষজ্ঞরা আছেন, স্বাস্থ্যকর্মীরা আছেন, সকলকে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমাদের রাজ্যের সভাপতি ইতিমধ্যেই আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে এ বিষয়ে ধন্যবাদ জানিয়েছেন এবং আমরা বিশ্বাস করি এই রাজ্যের স্বাস্থ্য পরিষেবা আগামী দিনে আরও দ্রুত এগিয়ে যাবে এবং আমরা যে একটা পরিকল্পনা নিয়ে এগিয়ে যাচ্ছি, এই রাজ্যকে একটা হেলথ হাব তৈরি করা, এবং সেই লক্ষ্যে আমরা এগিয়ে যাচ্ছি। অনেক নতুন নতুন বিষয় এই রাজ্যে আসবে, স্বাস্থ্যক্ষেত্রে নতুন নতুন বিষয় প্রয়োগ এই রাজ্যে হবে এবং সেই লক্ষ্যে আমাদের সরকার কাজ করে যাচ্ছে। আমরা সংশ্লিষ্ট সকলকে এই সাফল্যের জন্য ধন্যবাদ জানাই। নমস্কার। আর যদি কিছু জিজ্ঞাসা Bureau Report, Kokkhorang.